Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li lub sij hawm no los kuv yuav los qhia peb tso video rau YouTube yom. Kuv tsuas qhia rau peb cov phooj cov ywg uas tseem tsis tau paub xwb thiab cov uas twb paub lawm los kuj yam zoo rau qhov hais tias nyob rau xyoo 2021 no ces YouTube lawv muaj kas update na yom, ces nws loo video tsis loo li qub lawm ces muaj ib co kuj tsis paub thiab. Yog li kuv yuav qhia peb loo video no yom, vib thi yooj yim tshaj plaws rau peb, peb pom qhov uas, qhov no na yom, qhov uas twb muaj ib tug mais npuaj ua lub vaj moog kheej kheej uas kuv khij no na yom. Nej taus rau no ces nws twb tawm lawm na yom. Qhov no ces nws tawm yog uas upload video no ces yog koj pais rau qhov upload video no ces yog koj mus tso koj cov video ntawd na, peb los mus taus li no rau na yom. Ces twb tawm yus cov video no ces yog yus tso daim no na yom, ces koj taus rau xwb ces nws twb yuav los rau lub nab taas zoo li no na yom. Ces qhov no ces yog los kom yus phim xwj sau yus lub npe, saib yus daim nees rau yus ua txog dab tsi, muaj qha ab thib npais, nco ntsoov pawj xam thaj lab nab na, cov neeg thiaj li pom thiab yom. Yog koj tias ua kuv tsis tso daim no lawm no los koj kav khw rov qab yom, koj nyuam lawj xwb. Ho nyob li kab thib ob no na yom, kab no nws npaj ib yam li live xot nyob rau Facebook na yom, lawv sau tias thaij thoj xot na yom, npaj ib yam koj live xot nyob rau hauv YouTube na yom. Ho kab thib peb no na yom, kab thib peb no lawv sau tias xab post na yom, xab post no nws mais theem hu npaj ib yam li hais tias koj yuav muab ib daim video coj mus post na yom, nws mais theem li ntawd na yom. Ces koj nkag los rau hauv YouTube ces nws twb muaj peb qho li ib ob peb zoo zoo no rau koj yom. Nws twb muaj uas upload video thiab thaij thoj xot thiab muaj xab post yom. Ho yog koj ho tsis loo li no no los koj los mus nkag rau tom koj cov video na yom, koj los mus nkag rau koj cov video, ces koj loo daim twg ces koj taus daim ntawd yom. Ces nws tawm los qhov no ces koj mus rau qhov lawv sau tias xooj no na yom, xooj no ces koj taus mus rau, ces nws twb tawm na yom, nws twb tawm muaj WhatsApp, muaj KineMaster, muaj Facebook yom, ces koj loo rau YouTube ces koj taus rau lub YouTube thiab. Koj taus ces nws twb tawm los zoo yam li qhov pas tas xwb thiab ne yom, muaj qha ab thib npais los kom koj sau koj lub npe video xwb thiab. Ces yog koj au lawm ces koj pais rau qhov lawv sau tias toj pais no xwb ces nws nqis rau YouTube na yom. Es nej nco ntsoov qhov xam thaj lab nab no na, yog tias nej tsis mus pawj na yom, kom lab nis tias nej nkag los mus na, es yog tias nws tawm los puas rau qhov xooj tuas lossis qhov uas npaj yuj na lais kas na yom, ces nco ntsoov los muab taus rau qhov lawv sau tias xam thaj lab nab yom, lawv twb sau kab ntawv tias thu qhun xa maj xoj has leb npwj daib na yom. Yog li ces kev uas qhia uas tso video rau YouTube los nws kuj tsis nyuaj yom, kuj yooj yim xwb thiab. Kuv tsuas qhia rau cov phooj cov ywg los tso tseg txij li no xwb thiab, yog cov uas tsis tau paub xwb yom, cov twb paub los haj yam zoo thiab yom.